Viimastel aastatel sa oled päris palju muutunud, sa oled ise ka öelnud, et sa oled küll öelnud seda, et kui sa enne töötasid ajakirjas just, siis sa umbes tegid inimestele haiget, enam sa haiget ei tee. Räägime sellest viimasest aastast, sa oled meedias saanud ja sotsiaalmeedias sellist tagasisidet erinevate teemade kohta, mis näiteks puudutavad siis, kui Helena Klaaril oli näiteks akne, siis paljud inimesed ütlesid, et see oli nüüd esimene ainus koht, kus Anu Saagim läks üle piiri. Uh-huh. Üle hulga aja. Ja üle hulga aja. Mis on need suurimad üle piiri minekud, mida sa ise mäletad? Või kus sa ise, mida sa ise mäletad ja kus sa ise võibolla tunned, et oleks võibolla vaja seda teha olnud? Vaata ei mäletagi sellepärast, et ei olegi peale elu 24 nagu midagi hullu. Mm-hmm. Hullu enam teinud, et võiks arvata, et sa lähed õhtulehte ja seal on veel noh, midagi analoogset ja ma pean ütlema, et ei ole ja ilmselt ma olen ka ise kanna pöörde teinud, ma ei tea, mis mul selle aknega pähe kargas, et see võib olla, et ma sattusin seda osa just vaatama sealt rannamajast ja esiteks ma võibolla imetlesin kõigepealt seda tütarlast, et ta oli nii julge, et ta oligi siis nagu ilma meigita seal. See näonahk oli nii kohutav, operaator loomulikult ei annud ka hõlpu või zoomis sinna iga punni sisse. Aga kui ma, vaata, mul läks lappesse sellest, et okei, näe välja, milline sa näed ja kõik on okei, on ju. Õudne on see, kui sul on pea end pesemata. Aga kui sa võtad saates suhu pidevalt seal kaamerate ees, no söögi alle ja söögi peale ja tegeled selliste asjadega, mis on nagu minu ja ma ei tea, minu jaoks on see labane. Nagu over ja labane, et võibolla ma siis nagu ei osanud mitte millega muuga seda põhjendada, kui enda arust ma tegin nalja ja ütlesin, et noh, võibolla seal sperma pole kõige kvaliteetsem on, et võtab seda pidevalt suu ja see tekitab akne, et mina ei teadnud seda üldse, mina tausta ei teanud, et tal on see aastaid kestnud ja see on kohut probleem. Ma lihtsalt mõtlesin, et see on nagu noortel ikka tead, punnid tekivad, punnid lähevad, punnid tulevad. Mõtlesin, oho, läks sinna saatesse. Ilgelt võttis nüüd seal iga saade kaks korda saates suhu on ju, neelas kogu selle jama alla on ju ja siis sellest tekis akne, võibolla läks natuke näo peale ka ja siis tekisid punnid, aga mina ei teanud, et inimene on tõesti sellega kimpus ja tead, mis mul üks päev nüüd juhtus, mina ei tea, see oli Helen või Helena või mis Helena. Helena, eks no? Ma ei tea nüüd, kas see oli tema või mis värk see oli, aga teadsam, ma olin biomarketis ostmas oma avokaadosid jälle just kaks päeva tagasi ja kargas, no kõigil on ju maskid ees on ju, tal oli ka must mask silmadeni, mul oli mask silmadeni, mul oli noka müts ja prillid ka veel ees, nii et ja suur valge kasukas seljas, ma ei saa aru, ma arvan, et see oli Helena, ma praegu võin vabandan, kui ma ütlen vale inimeseks ole, võibolla oli keegi teine, sest ta olid ka eledad juuksed hobuse sabasse pandud, ma ei tunnud teda ära ja ma olin ise teeninduskassa juures, lasin oma asju läbi ja ta lihtsalt kargas mulle selga ja hakkas sõimama. Anu, sa oled kõige rõvedam ja vastikum maailmas inimene, keda ma üldse tean ja röökis seal ja ma nagu ei saanud kohe aru, ma läksin nagu šokki ja siis ta tuiskas kohe minema kassa juurde nagu ja siis ma olin natuke aga šokis ja siis ma mõtlesin, et huvitav, et kas see inimesid kas tundis ära, aga noh, ta ütles Anu, eks ole juuda, siis tundis mu ära ja ma ei jätnud, ma oleks võinud poest välja kõndida, aga ma ikkagi läksin sinna kassa juurde ja läksin selle tütarlapse juurde ja ma tahtsin nagu selgitada, et mida ma olen halvasti teinud, et mul oli nagu halb ja et vabanda, et kes sa oled ja mida ma olen teinud sulle, kas siis siit minema tõmba nahui, sa rõve pitch, sa ma jälestan, et sul kõik elus ainult halvasti läheb. Ja terve pood oli nagu tardunud, müüjal olid võt taldriku suurused silmad ja ta tunneb mind, ma olen püsikunde ju seal, nüüd ei vaesegi ei teanud, mida teha, kas kutsuda turva, sest inimene läks täiesti šokki ja kui ma oleks seal veel natuke kedranud, ma arvan, et ma oleks selle mingi oliivi õlipudeliga vastu pead saanud, et muidugi ma jätsin kohe rahule, ma taganesin, ma läksin ära, ma oleks nii väga tahtnud küsida, et mida ma valesti tegin ja ma ei oska ja ma hakkasingi ketrama, et mida ma olen nagu isegi viimase aast või kahe jooksul kellegi kohta midagi õudsat kirjutanud ja ma ei mõelnud peale Helena mitte
mitte kedagi välja. Et ma arvan, et see oli tema, kui see ei olnud tema, kui see oli keegi teine, siis ma avalikult palun vabandust, sest ma praegu sel hetkel ja täna püüan ikkagi inimeste vastu suhteliselt normaalne olla. Ainuke, millega ma võin lappesse vahel minna ja mis sinu puhul läksin ka, et ma unustasin. Ja ära, mida tohtis rääkida ja mida ei tohi, et vahel inimene ütleb, avalik ja siis eraline ja, et me räägime ja siis mul läheb nagu meelest ära, et oot, seda ma tohtisin, seda ma ei tohtis, ja. Seda ma tohtisin. Vaata, eks mul oli endal selles mõttes ka eraeluliselt, detsember oli päris keeruline ja siis oligi see, et ma kuidagi tegelikult oleks pidanud laskma selle minna, sest sinu puhul ma teangi. See ei ole pahatahtlik. Täpselt, sa ei ole mitte kunagi pahatahtlik ja siin kohal mul tuleb veel, mida ma tahan avalikult välja öelda, et minu jaoks on suurepärane filter meeste puhul. Kuidas nemad suhtuvad sinusse? Oho. Kui nad ütlevad, et Anu Saagim on selline ja selline, siis ma mõtlen kohe okei, okay, nagu sa demonstreerid praegu seda, kus sul puudujäägid on, eks ole. Mm. Ja kui on mehed, kes sind austavad, sest sind peakski austama, iga inimest peaks austama, kes teeb seda, mida ta armastab, teistele haiget tegemata. Mm-hmm. Aga vabandustest rääkides, mina olen alati olnud suur vabandaja, kas sina oled ka suur vabandaja? Ma olen absoluutselt vastutuse võtmine ja vabandamist. Tegelikult praegu sa tegid seda Helena puhul, sa tegid seda minu puhul ja nüüd peakski olema nagu, noh, vaid. Mul on veel paar inimest, aga ma ei ole suutnud nendelt vabandust paluda. Kes need on? Ma ei saa neid nimesid vist välja käia, sellepärast, et sellest tuleb ilged kamara jura jälle. Ja tõesti, ma olen mõelnud, et Anu, et kui sa oled oma elu jooksul suutnud endale, saad aru, need ei... Isegi ma võin öelda, et need on kolm inimest maks, need ei ole isegi rohkem. Mm-hmm. Ja ma ei ole suutnud nendega nagu ära leppida mingil põhjusel. Ingrid Veidenberg on üks. Ma tema tegi sulle haiget, seda ma tean. Mitte sina talle, sa ei teinud talle mitte midagi. Ma tegin tagasi. Okay. Vaat selles on halb asi. Ja. Et seda ma natuke kahetsen sellepärast. Siis oleks jäänud vaata niimoodi, et tema on nõme. Just. Ja samamoodi kui Helena puhul oleks, nüüd oligi, nüüd olete jälle võrdsed. Just. Muidu oleksid sina olnud see, just, kes on nagu väärikas just ja tark ja enesekindel. Just, et ma tema puhul tegin siis ikkagi ka seda, et kuna ma olin töötasin justis on ju ja mul, vaata, ajakirjanik ei tohi kunagi ära kasutada seda võimu, mm-hmm, mis tal on. Aga ma olin nii noor ja ma olin veel loll ja ma ei nagu ei, sulle vähemalt Tartu ülikoolis õpetati seda, mina olen oma elukooli saanud, mm-hmm, ja vitsad ise kätte. Et sa ei maksa kätte nagu nende, mm-hmm, vahenditega, mis võimalused ajakirjanikuna. Sama ja suhtes samamoodi, et ei läheks just nagu, et teeme teinedi selle haiget, vaid võtta kogu oma väärikus, just tuuse püsti ja lahku sellest olukorrast. Just, absoluutselt, et miks ma läksin nagu kätte maksma, mm-hmm, sest tal oli, ma võin siin saates avalikult vabandust paluda selles mõttes, et tal tulid nagu, oota, ma olen nagu natukene see hiinlane, kes siis, kellel on haiget tehtud on ju, keda on nagu tillist tõmmatud, keda on löödud valusalt ja siis mina lähen sinna jõekese äärde, istun sinna maha on ju ja ootan, kuni see laip minust mööda voolab. Ega ma ei ole see, et sa ütlesid mulle halvasti, nii, nüüd ma mõtlen välja mingi karistuse ja panen sulle ära. Ei, seda minus ei ole. Ei ole. Aga minus on see ootaja moment ikkagi ja nüüd, kui keegi on mulle midagi halvasti teinud, siis ma jään ootele ja see... Life võib sinna tulla sinna 2-3 aasta pärast alles on ju. Ja ma ootan selle hetke ära ja kui see võimalus mulle antakse, vaat, siis ma hõõrun niimoodi mõnuga käsi kokku. Ma võtan, avan kohe šampanja, ma söön kooki ja siis ma hakkan selles, saad aru, selles vahukoores nagu ja see väike ussike on ikkagi see üks kõik kui hea just ja kuidagi selline vaimselt arenenud oled, siis see pisike väike uss, just, aga ma arvan, et see väike ussike on see, mis annab sellest veitsukest särtsu. Jah, ma olen suga nõus. Ja siis ma ajakirja just, et selle lugu ära lõpetada, siis ajakirja justis tuli see võimalus siis nii öelda sellele konkurentile kätte maksta. Tal oli väga, väga raske lahkuminek. Nüüd ma saan sellest aru. Mm-hmm. Ta eras seda väga üle ja tema siis eks kaasa, kes siis, no vaata, ma ütlengi jälle, me jõuame niimoodi, et siin musta pesu pesemine avaliku sees on kõige õudsemaid asju üldse. Ma räägin nüüd praegu paaridest, kes lahku lähevad, kes on kunagi nagu sukk ja saabas on, siis nad lähevad lahku, siis üks osapooltest tuleb meediasse, hakkab nagu Meegani ja Harryga praegu, eks jaa, ole? Täpselt. Täpselt analoog, eks ole? Ja siis teine pool hakkab seal seda musta pesu avalikult pesema. Ma kasutasin selle ära. Ehk siis tema eksmees tuli ja hakkas järjest rääkima. Üks lugu õudsam kui teine ja see läks suisa järje jutuna meie ajakirja sisse. Nagu tänapäeval on blogi, aga toona blogi ei olnud. Aga mingis mõttes sa tegid oma tööd?
No ma tegin ja, aga samas. Ja see oli ju selle mehe vastutus. See oli kõik, aga ma mõtlen, et ma ei teeks sellist asja, ei tohi teha, et lubada sellist asja. Mingis mõttes et, lasta nendel hulludel, põhimõtteliselt nende hulle natuke nagu ära kasutada. Ja, et las nad möllavad seal oma vahel, aga mitte nagu siin, et mina tunnen sellest nagu rahulolu, et nüüd ta just kui sai oma karma kätte vaata, ma tundsin pigem seda ja see on halb, mulle ei meeldi see, ma ei tee seda enam, see on tehtud tegu, ma tõesti kahetsen seda, aga ja mul on veel paar sellist analoogset lugu, ilmselt tuleb veel kellegi käest vabandust paluda, aga ma tänan taevast, et see on mul möödanik, et ma ei tee enam niimoodi, et see on ka tähtis õppetund. Mul tuleb meelde ülikül ajast, et just siis kui sa lahutasid, siis tegelikult mingis mõttes sa ju andsid ka õhtulehele suure intervjuu ja see sitaat oli see, et ma oleksin pidanud seda kõike juba palju varem tegema, et umbes see oli tegelikult nii lihtne. Selles mõttes sa seal ju mingis mõttes analüüsisid oma suhet ja kas sa ei leia seda, et kuna sa oled inimestele nii tohutu eeskuju ja inspiratsioon, siis mingis mõttes ju inimesed tahavadki sinu suhetest õppida või sa just ei taha, et nad teeksid seda. Kus sa seda, ma tahaks teada, kus sa, ja sinult õppida loomulikult, et kus sa seda nagu privaatsuse, kus sa selle joone tõmbad? No ma tõmbad selle joone ikkagi alateadvusesse ju tõmbad, et sa tead ju, mis on need järelmõjud võivad asjal olla, küll sul see õige kellukene siin tiliseb siin kahe kõrva vahel, aga paned tähele, ma läksin ikkagi oma mehest ametlikult lahku, ega ma mitte ühtegi halba sõna nagu ja. Ei osanud öelda küll. Täpselt ja siia maani sa tajud seda hea maitse piiri. Oma intervjuudes, oma suhetes, oma riietuses, kus juures samamoodi, kuigi ma isegi rääkisin oma etiketi õpetajaga Anu Saagimi stiilist ja vaata, kui sa võtad nagu oma riietuse mõttes selle vastutuse, et sa tead, mida sa teed. Nii. Ja isegi kui see ei ole võibolla nii-öelda klassikaline etiket, siis ikkagi sa oled alati väga maitsekalt ja moekalt riides samamoodi sa siis oma ka suhetele lähened. Aga me teame ju kõike, vaata, Brigitte, kui sina tuleksid nüüd ja hakkaksid mulle oma eksides siin rääkima midagi, isegi nelja silma all. Ja mida ma olen tegelikult teinud. Just, aga midagi väga halvasti. Ega ma ei vaataks siin selle näoga ja mõtleks, oi vaene Brigitte, kene, no küll on õud. Ma vaataks ikkagi, mõtlen, aga issand jumal, kui sa räägid oma eksist nii halvasti, siis tegelikult ma ju vaatan peeglisse. Täpselt. Ma olen sinuga absoluutselt nõus. Mida ma tahan veel siin vaikselt lõpetuseks öelda on see, et ma arvan, et ma ei tea ühtegi teist inimest kuulsuse maastikul, kes, ma mäletan, kui ma siin esimest korda intervjueerisin Power Hit Radio aegadel. Anu Saagim on üks kõige soojemaid, hea südamlikemaid, hea tahtlikumaid, ilusamaid inimesi sisemuselt. Ja kui läheb kaamera käima, sul on mingi täiesti 360 graadi, sa oled absoluutselt teine inimene. Ise, kui sa analüüsid ennast, kas see on tõsi, mida ma ütlesin, või sa ei tahagi, et inimesed teaksid, et sa oled tegelikult nii soe ja just nagu selline väga hooliv inimene, kes muretseb, kas sa ikka takso said, kui me sinuga räägime restoranis, Anu kuulab terve aeg, tal on hääl hoopis teissugune ja siis, kui läheb kaamera käima, terve ruum, terve maja on siin täis. No ma olen jah kahestunud persoon selles mõttes. Sama siin. Et ma ju tean, et ma olen näitleja, et kamerad lähevad käima, me astume lavale, me oleme kõik seal teissugused. Ja absoluutselt olemegi. Paneme teineteisele puid alla, me isegi ütleme halvasti üks teisele. Isegi suudleme eksidega. Just, näiteks. Me teeme kõiksuguseid lollusi, aga see kõik plaks kinni läheb, me läheme taga tuppa, me oleme nagu ümber vahetatud. Ehk siis me oleme mõlemad kahestunud. Olemegi, absoluutselt. Ja sellest ei ole mitte midagi hullu sellepärast, et mulle ikkagi meeldib see ja ma arvan sulle ka, et kui sa lähed lihtsalt sõpradega välja või mõnda uude seltskonda ja seal inimesed natuke aega suhtlevad sinuga ja sa oled täiesti normaalne. Ja seda alati ütlevad, issand, sa oled nii normaalne. See on nagu, kuidas... see ei ole äge tunne tegelikult. On mingis mõttes, jah. Et see on jumala armas. Anu, ma olen 25-aastane. Ma olen sinu eluaegne fänn olnud. Mul ütles kusigi klassijad ütles mulle kunagi, et oh, et mina olin kunagi öelnud mingis kohas, et appi ma tahaks kunagi elada sellist elu, nagu Anu Saagim elab. Millist nõu sa mulle annaksid, et ma oleksin
umbes samas kohas, kus sina oled praegu enda vanuses. Mitte ma ei taha nagu täitsa samas kohas olla, aga mingisugune selline, ei, millist nõu sa mulle annaksid? Ma lihtsalt ütlen, kuna mina alustasin sinust hiljem seda nii-öelda avalikkuse ees eksponeerimist. Siis... Aga ei, esimesed aastat nii kui nii teed tohutult palju rumalusi ja, olju, siis ei saa mitte midagi aru, mis mõttes kõik tunnevad mind, oh my god, kuidas ma nüüd šokeerin, kuskilt lähed üle piiri, siis jälle kuidagi vaikselt rahuned. Et ära ennast ära kuluta selles mõttes, et doseeri seda nagu parajates annustes, et seda ma soovitaksin kindlasti, et loomulikult mul see südame või sisehääl vaata tajuda seda piiri, see on mul olemas. Okei, et just see kulutamise moment on ju, ära kasutamise moment, ära lase ennast kunagi ära kasutada. Ja ole alati rahaliselt või üldse ja ära kasutada selles mõttes, et noh, mida me teeme, ajakirjandus ju kasutab ära kõiki kuulsusi. Täpselt. Ja milline mees peaks mu kõrval olema? Aga mees võiks ikkagi olla selline, ma ei tea, mina arvan, et kuulsusel peab olema kuulus mees tegelikult, sest siis nad mõistavad teine teist. Kas see ei ole õige? Aga kus siin võtta sellist väärikat kuulsust sulle kõrvale on ju? See võiks mingi äge näitlija olla või mingi muusik või ma ei tea, no mingi äge inimene võiks olla sellepärast, et kui sa moodustad nagu oma selle teise poolega sellise ägeda ja twin flame selline, ma olen täiesti nõus sinuga. Või siis teine äärmus, ongi ainult kaks äärmus. Või välismaalane me? No välismaalane või siis nagu on meie presidendil on, vaata, mees on rahulikult kodus, tegeleb seal koduste asjadega, ta on väga soliidne, väga kena meesterahvas, aga ta on taustajõud. Ja ma arvan, et nagu väga mõnus, väga äge ja selline turvamees nii öelda, ma ei mõelnud nüüd turvameesteks ole. Ma saan aru, mis sa turvaline mõtled. Mees, et selline... Et sellised on ka olemas, et kes tahabki seal nagu olla nagu seal pildist väljas, ta on sul olemas ja siis kui sa lähed õhtul koju, sa oled kõik selle tramburail läbi teinud või oled natukene peksa saanud avalikuse käest, siis sa lähed selle suure karumõmmi kaissulisolt poed on ja siis ta teeb sulle pai ja lohutab siin, ehk on sinu kalju. Ja inimesed annavad nõu tavaliselt selle järgi, mida nad ise endale soovivad või mis neil on juba olemas kunagi olnud, igal juhul Anu Saagim raske on seda intervjuud kokku võtta, palju edu sulle, palju edu meile, hea tüdrukud nii ei tee, me jätkame kohe, kui piirangud on läbi, siis jälle lakume koos, lakume, riidleme, kempleme, lepime ja absoluutselt, aga päris lõpetuseks just. Kuna meie tänase video sponsor on Belief Eesti Anu Saagim su käed värisevad. Aga alati jookidega midagi alati juhtub, see on tavaline. Natuke sulle energiat selleks, et ikka vannis mõnusalt saaks see, mitte suppelda, aga noh, mis iganes saad aru küll. Just, aitäh selle. Kõrnjau.